Pabrik roti. Oh, pabrik roti. Ngapain lu nanyain Salim? Kangen? Nanya doang, Pak Haji. Iya. Dia betah kerja di sono. Gaji lumayan. Daripada jagain warung, udah gitu, kalau pulang suka dibawain roti. Lu denger gua kagak? Denger, Pak Haji. Apaan? Salim udah kerja di pabrik roti. Terus? Kalau pulang suka bawain roti. Sabar. Kan biar cepat sembuh. Iya Om, Tati sih sabar. Tapi mulut Tati yang udah gak sabar, pengen makan yang enak-enak. Tat, masuk ih. Kenapa? Banyak angin. Ayo. Bilang aja mah gak mau diganggu. Diminum tehnya, Bang. Iya, makasih. Kagak makan lu? Nungguin mama pulang, Kong. Bobby mau makan pakai rendang dari Bu Nurmala. Sama. Gua juga lagi nungguin mak lu. Lu mau balik, Dad? Iya, udah siang. Kalau siang begini kagak ada yang beli bubur kacang hijau. Bur! Kacang hijau! Ah, Dad. Katanya nggak ada lagi yang mau beli bubur kacang hijau. Kok teriak? Kebiasaan. Bur! Kacang hijau! Kong lagi SMS-an sama siapa? Kagak SMS-an. Dari tadi liatin HP mulu. Kagak ngeliatin HP. Malu kapan balik? Nggak tahu, Kong. Telepon Gi. Gua udah lapar. Kamu nelpon mama tuh mau ngapain? Tadinya mau nanya mama kapan pulang. Emang kenapa toh? Bobby lapar, mah. Mau makan rendang dari Bu Nurmala. Ya, hari ini mama nggak bawa rendang. Ini benar rumahnya? Iya, itu nomor 35. Katanya warna hijau, kok warna putih? Coba tanya dulu aja, Mbak. Yaudah deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyari siapa? Cari Adis. Oh, Adis. Iya. Tunggu sebentar ya. Iya. Bener, Mbak? Iya, benar. Ini, Bang. Kasih. Iya. Bob, untung aja masih dapat ikan tadi mancing. Kalau kagak, makan nasi doang. Iya, Kong. Tis, saran lu bener, Tis. Saran apa? Gua laris banget hari ini. Berarti kalau nanti ada penumpang, giliran saya tuh, Jak. Iya. Si Purno mana? Salim udah kerja, Pak Ji? Iya. Mana? Pabrik roti. Oh, pabrik roti. Ngapain lu nanyain Salim? Kangen? Nanya doang, Pak Haji. Iya. Dia betah kerja di sono, gaji lumayan. Daripada jagain warung, udah gitu kalau pulang suka dibawain roti. Lu denger gua kagak? Denger, Pak Haji. Apaan? Salim udah kerja di pabrik roti. Terus? Kalau pulang suka bawain roti. Iya. Emang iya. Assalamualaikum. Salam. Makan, Pak. Mau? Endin nggak disisain deh. Lah, gua kagak tahu kalau lu mau. Tis, kayaknya gua bakalan betah nih di rumah. Emangnya kenapa, Jak? Emak udah bahaya sama gua. Belum tentu atuh, Jak. Siapa tahu sekarang emak baik, tapi besok enggak lagi. Besok gua beliin lagi es buah. Ih, bosen atuh, Jak. Terus beliin apa? Nah, kamu kan lagi ada uang, Jak. Ajak emak jalan atuh sekali-kali. Kemana? Ke mall. Ah, ntar dia minta ini itu gua kagak ada duit. Bilang gini aja, Jak. Mak, kalau emak mau ke mall, belanja-belanja, biar Ojak yang nganterin. Biar Ojak yang bawain. Bener juga ide lu. Udah siang juga. Abang pamit dulu ya. Iya, Bang. Besok ada pesanan kue nggak? Belum tahu. Kenapa, Bang? Kalau tidak ada pesanan kue, kita makan di luar ya. Oh, seperti itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ojek, Bang. Tis, tuh bawa. Kamu nggak mau? Kagak, gua mau pulang aja. Lagian tadi lu minta giliran. Ya, Jak. Ayo. Berangkat. Waalaikumsalam. Yan, emak di mana? Di dapur. Apaan? Mak, kalau mak mau jalan-jalan ke mall, mau belanja-belanja, biar Ojak anterin. Ntar Ojak yang bawa-bawa. Emak heran sama lu. Dari tadi kagak ada angin, kagak ada hujan, lu bawain emak es buah. Terus lu nanya-nanyain ada pesanan yang mau diantar apa kagak. Kagak biasanya. Biasanya nunggu disuruh dulu. Nah sekarang lu mau nganterin emak ke mall. Ada apaan sih? Jangan-jangan lu punya salah sama emak ya? Terus mau ngambil hati emak gitu? Kagak, Mak. Alah, ngaku aja salah apaan sama emak? Hah? Kagak, Mak. Gua heran sama emak lu. Mantu mau berbuat baik aja ke mertua susah amat. Salah mulu.